ampun, Raisa ketinggalan bis dari sekolah. Gimana nih? Cepet kita naik motor aja. Ternyata Raisa nggak telat. Tapi kok sepi ya? Kita lihat di dalam bis yuk. Udah rame belum ya? Pak supirnya belum datang. Di dalam bis sudah ada temannya Raisa. Ayo Raisa, kita cari tempat duduk. Ya, di depan udah penuh. Kita cari yang di belakang tempat duduk Raisa yang di tengah-tengah. Udah ya Raisa, Bunda pulang dulu.